Helo, a chroeso i chi i'r webinar yma sydd wedi cael ei threfnu gan Parc Cenedlaethol. Na ni wytsiad chydig o funudau i bobl gael ymuno. So welcome if you are joining and you would like to listen to this presentation by Elin in English. You can choose the English option. At the bottom of your screen, you'll see the interpretation icon, and then you can select the English channel. There. Iawn. Diolch i chi gyd am ymuno. Thank you for joining. Gobeithio bod pawb wedi sortio'r cyfieithu ac yn y blaen. A dyna ni, ddechreuan ni dwi'n meddwl. Yn gyntaf, Catrin Glyn, a fi ydi swyddog partneriaeth yr Wyddfa, gweithio i Parc Cenedlaethol Eryri. A da ni'n falch iawn o groesawu Elin, sydd wedi wneud ambell i beth i'r parc yn y gorffennol, ond da ni'n falch iawn o chael ei nôl i roi sgwrs bach i ni ar hanes sefydlu'r parc yn gryno i chi hyn yma. Felly diolch o galon Elin. Cyn i fi drosglwyddo'r awennau i Elin, na i ddeu chydig bach am yr rheswm pam bod ni wedi trefnu'r digwyddiad yma heno. Da ni wedi sefydlu'r cynllun Llysgennadon ers 2 flynedd bellach, sydd wedi mynd o nerth i nerth, a da ni falch iawn o gyhoeddi bod gennym ni bron i 800 ohonoch chi wedi cymhwyso wan fel Llysgennadon Eryri. A mae o'n gynllun arbennig a da ni falch iawn ohono fo, mae o'n esblygu, yn gyson, a mae wedi bod yn bleser i weithio arno fo ers y 2 flynedd. Mae yna dîm ohono ni yn gweithio yn ysgwyddo'r baich. A mae o wedi bod yn anodd achos da ni'n medru cyfarfod yn Llysgennadon o gwbl dros y 2 blynedd dwytha oherwydd Covid ac yn y blaen. Felly mae'r gwaith da chi wedi bod yn wneud, wedi bod ar-lein. A fel diolch i chi am gyflawni'r gwaith yna, oedden ni eisiau trefnu rhywbeth i ddathlu ac i ddiolch i chi am fod yn Llysgennadon ac am rannu'r negeseuon ar yn rhan ni fel parc. Felly, mae hwn y trydydd digwyddiad wsos yma. Da ni wedi cael taith heddiw, da ni wedi cael sgwrs ddoe, a mae yna bethau ymlaen am weddill yr wsos hefyd. Felly cadwch lygad allan ar yn gwefannau cymdeithasol ni os nad ydych chi archebu'ch llefydd ar heini. Iawn, na i'n dal chi'n fwy na hynny. Diolch yn fawr iawn Elin, a na i weld chi ar y diwedd. Diolch Catrin, a diolch am y gwahoddiad i gael dod i siarad efo chi heddiw. Fel rhywun sydd yn byw a wedi cael ei magu yn Nant Peris, rhyw filltir o fewn ffinia y parc, mae'n gyfle braf iawn cael dod yma i ddathlu Eryri efo criw o bobl sydd wedi treulio amser yn gwerthfawrogi Eryri drwy gynllun y Llysgennadon. Mi gafodd Parc Cenedlaethol Eryri i sefydlu ar y 19 o Hydref 1951. Ond heno dwi eisiau trio troi y cloc yn ôl ymhellach fyth, achos mi fyswn ni'n dadlau bod gwreiddiau y gwerthoedd sy'n parhau yn greiddiol i waith y parc heddiw wedi dechrau egino ymhell dros 70 mlynedd yn ôl, a bod y broses o gael yn cyn-neinia a'n teidia ni i werthfawrogi tirwedd Eryri ac i ddeheu am warchod natur a threftadaeth cynhenid yr ardal yma wedi bod yn ymdrech hir hoedlog iawn. Mae'n syndod i feddwl mai dim ond ers rhyw ganrif neu 2 mae pobl wedi dathlu Eryri. Cyn y 19fed ganrif, doedd pobl ddim yn meddwl bod na lawer o harddwch yn perthyn i Eryri, yn benna oherwydd natur fynyddig y tir. I bobl y cyfnod yma, mi oedd mynyddoedd yn ddiwerth. Mi oedd eu priddoedd nhw'n dena, y llechwedda yn serth, yn gas, ac yn bennaf oll yn byrglus. Yng nghyfrol Ned Ward gafodd ei gyhoeddi yn 1701, fel mae o'n disgrifio Gogledd Cymru, fel the fag end of creation, the very rubbish of Noah's flood, so that there is not in the whole world a people that live so near to and yet so very far from heaven as the Welsh do.
Mae'r disgrifiad The Very Rubbish of Noah's Flood yn cyfeirio at y gred bod mynyddoedd yn weddillion o grwst yr ddaear ac felly yn cynrychioli dicder Duw tuag at ddyn yn dilyn y diliw. Ond yn ystod y 19fed ganrif, da ni'n gweld bod pethau'n dechrau newid. Ac mae'n newid am resymau ymarferol. Mae yna welliannau yn ein ffyrdd ni, a hefyd mae'r chwyldro Ffrenig yn rhoi diwedd ar deithio Ewropeaidd sy'n golygu bod rhaid i bobl bwysig gyfoethog ffindio rhywle arall i dreulio i hafa. A da ni'n gweld newid agwedd hefyd diolch i ymdrechion damcaniaethwyr fel Edmund Burke. Ac yn ei lyfr o A Philosophical Inquiry into the Origin of Our Ideas of the Sublime and Beautiful, mae Burke yn deud bod yna ddau fath o harddwch. Y prydferth a'r aruchel, sef the beautiful and the sublime. Wan, mae pethau prydferth yn bethau bychain, llyfn, deiniadol a chain, tra bod pethau aruchel yn bethau anfarth, bygythiol a tywyll. Pethau fel mynyddoedd, creigia, preadra, a fel dyn ni gyd yn gwybod, mae yna ddigon o'r rhain yn Eryri. Y tu hwnt i ddamcaniaethwyr, mae artistiaid hefyd yn rhan o'r broses yma o newid chwaith da ni'n weld. Unigolion fel yr artist Richard Wilson gafodd ei fagu ychydig tu allan i ffiniau'r parc yn Mhenegoes ar gyrion Machynlleth. Ac mae o'n dod yn un o brif arlunwyr y cyfnod. Ac mae Wilson yn dewis rhoi llwyfan i olygfeydd anghysbell Eryri, megis yr Wyddfa, Olyn Nanlla ac yr llun dwi wedi gynnwys yn y sleid yma, sef Llyn y Cau a Chadar Idris. Mae'r ffaith bod Richard Wilson wedi teimlo bod tirlun Cymru yn addas ar gyfer cyfleu delfryda cyfandirol rhamantaidd yn adrodd cyfrola ac yn wrthdystiad llwyr i'r sylwadau dilornus yma da ni weld yn nechrau'r cyfnod. A drwy ddarluniadau Wilson, fe boblogeiddwyd y syniad mewn ffordd bod tirlun Cymru ac yn bwysicach Eryri yn brydferth. Just checio beth yw'r cwestiwn yna, com fyna. Bob dim yn iawn. Newid sleid. Sorry. Diolch i waith damcaniaethwyr fel Burke ac artistiaid fel Wilson a sawl un arall, fe agorwyd llif ddora Eryri i lu o deithwyr, a fyddai hefyd yn ei tro yn camol tirwedd yr ardal, gan gyhoeddi cyfrola teithio swmpus, fel cyfrol Thomas Roscoe gafodd ei gyhoeddi yn 1836. Ac yn gwbl groes i'r disgrifiad yna, the fag end of creation, I Roscoe a'i debyg mae Eryri yn hardd ac yn fawreddog. A dyma un disgrifiad da ni'n gael gyda fo o dirlun Eryri. From the summit of a great glider, I marked the scenes through which I had passed on my previous wanderings through Snowdonia, spread on every side in extreme beauty and magnificence. Mae'r hyn dwi wedi drafod hyd yma yn edrych ar farn Saesnig ar Eryri. A gyda'r holl newid chwaith oedd yn digwydd, dwi'n meddwl bod hi'n ddifyr gofyn felly, wel, tybed be oedd barn y Cymry am Eryri. A mae'r darn bach yma yn dod o gylchgrawn Taliesin gafodd ei argraffu yn 1859. A dyma sut mae'r awdur yn diffinio Eryri. Eryri, mynyddoedd Cymru, yn fwyaf arbennig mynyddoedd Gwynedd, yn amddiffynfeydd pa rai a lwyddodd ein hynafiaid dewrion i gadw draw am oesoedd. A da ni'n gweld yn ara bach bod y Cymry hefyd yn dod i werthfawrogi Eryri. A does na'm dwywaith bod yr ardal yn datblygu yn ei hun yn wrthrych balchder ymhlith y Cymru
erbyn oes Victoria. Ond mae yna newid mawr ar droed yn y cyfnod yma, ac efo dyfodiad yr rheilffyrdd o'r 1850 ymlaen, mae Eryri yn datblygu yn fwy poblogaidd fyth. Ac efo'r llinell o Llundain i Gaergybi yn galluogi ymwelwyr i grwydro Eryri yn rhwydd. Mae llinellau llai hefyd fel y draphont yma gafodd ei adeiladu dros yr afon Mawddach yn 1867, neu'r llinell o Fangor i Lanberis sy'n cael ei agor yn 1869. Mae'r rheilffyrdd bach yma yn gwedd newid Eryri. A nid mynyddoedd Eryri oedd yr unig lefydd oedd yn dechrau denu ymwelwyr. Mi oedd y Bala a Glana Llyn Tegid yn atynfa fawr hefyd. Ym 1916, mi oedd gohebydd yr Herald Gymraeg yn falch o ddatgan bod y dre yn llawn o ymwelwyr. Rhai yn aros am ddeufis ac eraill am dymor llai. Dywedir na fu y dref erioed mor llawn. Ond fel heddiw, mi oedd llawer o ymwelwyr yn anelu am Eryri efo'r bwriad o gyrraedd copa'r Wyddfa. Yn ôl gohebydd y Cymro, ni fu'r fath dyrfa o ymwelwyr yn dringo i ben yr Wyddfa yr un haf yng nghof neb sydd yn fyw, a welwyd yn haf 1894. Yn ei plith mi oedd ymwelwyr o Loegr, India, Ffrainc, Swistir ac America, oll yn awyddus i ddatgan eu bod nhw'n doing Snowdon. Ond hefo mwy a mwy o bobl yn awyddus i gerddad mynyddoedd, mae hawl yr unigolyn i grwydro yn datblygu yn bwnc llosg yn y cyfnod yma. A da ni'n gweld cerddwyr a perchnogion tir yn gwrthdaro wrth i gerddwyr fyny mynediad. Ym 1884, mae James Bryce, aelod seneddol de Aberdeen, yn cyflwyno mesur mynediad i'r mynyddoedd. Mae'r mesur yma yn methu, a 4 blynedd yn ddiweddarach, mae T.E. Ellis neu Tom Ellis, aelod seneddol Rhyddfrydol Sir Feirionnydd, yn cyflwyno The Mountains, Rivers and Pathways for Wales Bill. Mesur sydd eisiau sicrhau'r hawl i'r cyhoedd grwydro mountainland, môr o'r wasteland, and access to and power to walk along the bed or bank of any river, stream or lake, or to ride in any boat, coracle or canoe upon any river or lake. Mwyn hamddenna, ymlacio, dilyn ymchwil gwyddonol neu hanesyddol ac i arlunio. Ac bod mesura Bryce ag Ellis yn methu, maen nhw'n cael eu disgrifio gan ohebydd y Spectator fel a pioneer in the cause of public good. Ar droed y ganrif, da ni nid yn unig yn gweld anghytuno ynglŷn â sut berthynas ddylai pobl gael ac ardaloedd o harddwch naturiol. Mae pobl hefyd yn dechrau cwestiynu sut y dylid datblygu neu atal datblygu mewn ardaloedd hardd fel Eryri. Yn y darn bach yma o bapur newydd, mae yna anghytuno rhwng 2 lythyrwr. Ar yr un llaw, mae un ohonyn nhw yn daer yn erbyn agor rheilffordd o Fedd Gelert i ben y gwryd, ac yn ei weld o fel act of vandalism in Snowdonia. Ond mae'r llythyrwr arall o blaid agor y rheilffordd mwyn galluogi pobl i gyrraedd cefn gwlad ac i gefnogi hawl sylfaenol pobl i fwynhau natur. Yn ei farn o, there is nothing vandalistic in opening nature's solitudes and beauty to universal admirations. Yn dilyn dinistyr yr Rhyfel Byd Cyntaf, mae diogelu ardaloedd fel Eryri yn datblygu'n bwnc o bwys yn ystod yr 1920au. Ac yn dilyn trafodaethau yn Eisteddfod Genedlaethol Caergybi, fe sefydlwyd Cymdeithas Ddiogelu Harddwch Cymru ym 1928. Mi oedd y gymdeithas yma yn gytun mae'r unig ffordd i ddiogelu mynyddoedd digymar, glannau môr prydferth, diwydiannau prin a threftadaeth hardd ydy trwy gynllunio'n gall. Ynghylchgrawn y Ford Gron, mae'r gymdeithas yn datgan eu bod nhw'n blaenoriaethu gwarchod
pontyd hynafol, cerrig beddi arbennig, ac yn dymuno plannu coed a chynnal y diddordeb cyffredin yn y mudiad i gael parc cenedlaethol i Gymru yn Eryri. A mae pethau hefyd yn dechrau symud yn San Steffan, efo'r prif weinidog Ramsay MacDonald yn sefydlu ymchwiliad swyddogol ym 1929 to consider and report if it is desirable and feasible to establish one or more national parks in Great Britain, with a view to the preservation of the natural characteristics, including flora and fauna, and to the improvement of recreational facilities for the people. Cyhoeddwyd adroddiad swyddogol Addison 2 flynedd yn ddiweddarach yn 1931. Mi oedd yr adroddiad yma yn argymell bod angen sefydlu awdurdod parciau cenedlaethol i ddewis yr ardaloedd mwyaf priodol i sefydlu parciau. Yn anffodus, mae adroddiad Addison yn ymddangos o dan gysgod argyfwng ariannol byd eang sy'n atal unrhyw weithredu cynnar. Ond mae'r adroddiad yma yn un pwysig am ei fod o'n esgor ar ddadl gyhoeddus ac yn nodi, wrth gwrs, y problemau, ond hefyd y potensial. Fel rheol, mae'r ail ryfel byd yn cael ei restru fel un o brif achosion dros yr oedi, ond mewn gwirionedd, fe ddaeth y dynodiad hir ddisgwyliedig o ganlyniad uniongyrchol i'r rhyfel. Yn ystod y blynyddoedd tywyll o frwydro, mae yna cysyniad newydd yn gwawrio ym Mhrydain, y cysyniad o fyd newydd dewr, a country fit for heroes, a landscape which would be theirs to enjoy. Ar ddiwedd y rhyfel, fe gyhoeddwyd adroddiad chwyldroadol John Dower. Yn ei adroddiad, mae Dower yn diffinio parc cenedlaethol fel an extensive area of beautiful and relatively wild country, in which for the nation's benefit and by appropriate national decision and actions, i warchod harddwch y tirwedd, i sicrhau mynediad i'r cyhoedd fwynhau'r awyr iach, i warchod byd natur, adeiladau a lleoliadau o ddiddordeb hanesyddol neu bensarniol, a hyn oll tra'n sicrhau bod amaeth yn ffynnu mewn modd cynaliadwy. Ym 1949, mae'r Llywodraeth yn pasio deddf parciau cenedlaethol a mynediad i gefn gwlad. Deddf sy'n arwain at sefydlu Parc Cenedlaethol Eryri 2 flynedd yn ddiweddarach yn 1951. A 71 mlynedd yn ddiweddarach, dwi'n meddwl bod ni'n werth i ni gofio mae nid ar chwarae bach y sicrhawyd Parc Cenedlaethol yn Eryri. Os oes gen rhywun unrhyw gwestiynau, dwi'n hapus i drio atab nhw. Dwi ar mute. Diolch Elin, mae hwnna'n ofnadwy o ddiddorol. Mae'n hynod ddiddorol cael yr hanes yna. Dwi'n gwybod bod chdi wedi rhoi y sgwrs yma yn fel rhan o ddathliadau'r parc yn 70 blwyddyn dwytha, ond o'n i ddim yna, felly oedd hwn yn newydd i fi, diolch o galon, mae'n mor ddiddorol. Os yna rhywun, fedrwch chi, os gennych chi unrhyw gwestiwn, mae'n posib i chi deipio'ch cwestiwn yn y bocs Q&A, os oes gennych chi. Ni wytio'ch chdi bach i weld os oes y gwestiwn yn dod. Da ni wedi cael un cwestiwn gen Angela. Mae Angela yn reolwr i fi ac yn gweithio ar y cynllun yma hefyd. A mae'n gofyn, Elin, so fe'n hynod o ddiddorol gwybod dy hanes di a sut ti wedi darganfod y wybodaeth yma? Drwy gyfuniad o bethau, pan o'n i'n gwneud yng ngradd meistr yn Aberystwyth, mi nes i sgwennu traethawd ar sut mae barn pobl yn newid tuag at ardaloedd fel Eryri ac yn bennaf Cymru i ni chyfanrwydd, ond hefyd ardaloedd fel yr Alban, ardal y llynnoedd, Swistir, ac y shifft yma da ni'n gael o bobl yn casáu mynyddoedd ac yn meddwl bod nhw'n gosb gan Dduw i ddechrau gwerthfawrogi nhw.
Ac o'n i'n dyfaru ar un pwynt bod fi heb wneud o fel ymrhif ymchwil meistr a bod fi wedi canolbwyntio ar y chwareli achos mae'n rhan mor bwysig o'n hanes ni yn arbennig yma yn Eryri. Felly o'n i wedi gwneud dipyn o waith ar teithwyr, artistiaid a damcaniaethwyr yn y cyfnod yma achos y broblem yn aml iawn efo hanes ydy cael y ffynonella yma. Ond mae yna gannoedd o lyfrau teithwyr fel Ned Ward a Thomas Roscoe wedi cael eu sgwennu. Felly maen nhw'n gofnod, bod nhw'n gofnod gyn berson allanol ac gan rhywun Saesnig fel arfer, barn allanol ydy o'n hytrach na barn Cymru amdan Cymru. Ond mae'n rhywbeth andros o ddifyr amdano fo. Wedyn o'n i wedi gwneud lot ar yr hanes yna beth bynnag. Wedyn pam nath y parc gysylltu llynadd eisiau fi sgwrsio yn y pen blwydd, nes i wneud fwy o ymchwil wedyn ar y cyfnod fwy diweddar, felly beth sy'n digwydd yn yr 20fed ganrif ac y ffaith bod pobl eisiau sefydlu parc ac ella ddim eisiau sefydlu parc, beth sy'n ddifyr yn adroddiadau pobl fel T. Ellis ydy yr rhinwedda na da ni'n gysylltu efo beth di Parc Cenedlaethol heddiw. Bod nhw wedi bod o gwmpas ers yr 1880au ymlaen. Mae'r erthygl na gyn Cymdeithas Diogelu Harddwch Cymru yn cael ei gyhoeddi'n 1928, lle maen nhw'n deud i gael Parc Cenedlaethol i Gymru yn Eryri. Mae hynna bron i 100 mlynedd yn ôl. Felly be oedd un syni fi pan o'n i'n gwneud yr ymchwil yma oedd faint o waith oedd o i gannoedd o bobl i gyrraedd y pwynt yma i ni gael parciau cenedlaethol ac i ddiogelu ardaloedd o harddwch naturiol. Dwi'm yn meddwl bod pobl yn ymwybodol o bod o wedi bod yn dri canrif in the making i sefydlu Parc Cenedlaethol Eryri. Dyna nes i, ond ia, edrych ar yr adroddiadau llywodraethol ac edrych ar gylchgrona papura newydd y cyfnod a cyfnodion y llywodraeth o ran yr cyfnodion beth yn cael eisiau ymlaen yn San Steffan a'r mesuradd yn trio mynd drwad, dyna sut wedi canfod yr hanes mewn ffordd. Gret, diolch. Diolch Angela am y cwestiwn diddorol yna hefyd. Elin, swn i cael gofyn cwestiwn bach hefyd, de. Ti'n meddwl bod na bethau eraill di effeithio'r newid yma o bobl yn gweld y mynyddoedd fel pethau ddim mor ddeiniadol o ma nhw erbyn heddiw. Ti'n meddwl bod sefydlu'r parc di effeithio ar y newid yna sut oedd pobl yn gweld y mynyddoedd? Os o bethau eraill hefyd sydd wedi effeithio ar hynny? Oes, dwi'n dweud, yn arbennig yn y cyfnod Fictoraidd, be da ni'n gael wrth gwrs ydy'r chwyldro diwydiannol. Mae pobl yn symud o'r wlad i'r dinasoedd mawrion fel Manceinion, Lerpwl, Birmingham, ac ella bod yna ysu am ardaloedd gwledig yn ôl, a mae pobl isio dianc o'r dinasoedd, a dyna be mae'r rheilffyrdd yn gwneud mewn ffordd ydy agor Eryri ac agor ardaloedd fel ardal y llynnoedd, Peak District. Maen nhw gyd yn rhan o'r stori. Felly mae'r chwyldro diwydiannol yn sicr yn annog pobl i werthfawrogi awyr iach a ceua ac y teimlad yma o ddianc. Ond dwi'n meddwl, jyst newid chwaith ydy o, de. Mae'n dod yn ffasiynol. Ac mae'r chwyldro Ffrenig yn chwarae rhan mawr yn hynna hefyd yn gynharach, achos mi oedd gen ti rhywbeth oedd bob bonheddwr gwersi halan yn neud pam oedd o yn hi late teens, early 20s, lle fysa nhw yn teithio o gwmpas ardaloedd hynafol yn Ffrainc ac yn yr Eidal. Ac mae'r chwyldro Ffrenig yn rhoi stop ar hynna mewn ffordd, achos dim yn ddiogel i deithio i'r cyfandir. Felly mae pobl yn gorfod ffeindio rhyw daith newydd. Mae bron fatha, pan mae pobl yn gwneud hwyl ar ben pobl sy'n cael gap year rwan i ddarganfod hynna'n. Ond dyna oedd y grand tour mewn ffordd. A mae pobl yn dechrau sbio ar ardaloedd fel yr Alban a Cymru, fel llefydd sydd efo'r hanes hynafol yma, bod chdi'n gallu mynd i weld abatai ac
bod chdi hefyd yn gallu mynd i weld rhywbeth sy'n hollol wahanol i beth ti brofi'n tyfu fyny. A mae hwnna'n cael effaith sylweddol yno fo. A hefyd, achos bod mae rei haneswyr yn deud sgil effaith arall y chwyldro Ffrenig oedd bod wedi dod a gwledydd y Deyrnas Unedig yn nes at ei gilydd, felly Ffrainc oedd y gelyn mewn ffordd de, a bod hynna di arwain at Saeson yn bod yn llai beirniadol o Gymru ac Albanwyr ac yn gwerthfawrogi nhw fwy. Achos be da ni weld yng nghyfnod y sylwadau da ni'n gael, a people that never lived so near to and yet so far from heaven as the Welsh do. Mi oedden nhw'n gweld gwylltineb y tir yn adlewyrchu'n gwylltineb pobl, bod oedden ni'n farbaraidd, achos bod yn tirwedd ni mor wyllt, bod ni'n wyllt, ac achos bod Prydain di gorfod bod yn unedig i gwffio'n erbyn Ffrainc, bod y Saeson di dechrau, di stopio sgwennu pethau dilornus am y Cymru fel cenedl hefyd. Felly mae mor gysylltiedig rhwng y tir ac be mae pobl yn feddwl amdano ni fel cenedl. Mae'n hanes rili difyr a mae'n lot o layers iddo fo. A dwi'n meddwl bod o'n hanes mae pobl yn wybod o gwbl o ran be di'n perthynas ni fo natur ac ardaloedd mynyddig. Mae'n reit bizar. Mae'n nod i feddwl bod pobl di meddwl hynna amdan y mynyddoedd pan mae yna, dros 600,000 yn dod o'n i fynd i fyny'r Wyddfa bob blwyddyn. A mwy, mae'n siwr. A miloedd yn dod i'r parc bob blwyddyn. Dwi'n meddwl bod yna gwestiwn arall, Elin. Mae Angela'n gofyn eto. Mor ddiddorol, so fo'n gret cymharu efo beth mae pobl yn meddwl y dyddiau yma. Yn union y pwynt o'n i di sôn. Achos pam nes i recordio'r podcast na fo chdi, Catrin, nathon ni sôn chydig bach bod ni wedi gweld yr un math o batrwm a nathon ni weld efo'r adeg y chwyldro diwydiannol o ran pobl eisiau dianc o'r dinasoedd. Bod o i ryw radda di ailadrodd i hyn yn ystod Covid, bod pobl eisiau dianc yn ôl i gefn gwlad ac i gael yr rhyddid na, ac hefyd y ffordd o'n i'n rybwyll gyna bod y chwyldro Ffrenig di rhoi stop ar deithio cyfandirol a teithio Ewrop, fel nath Covid i wneud hynna hefyd, a dyna pam gathon ni'r ha eithriadol o brysur na yn Eryri yn 2020. Wedyn, swn i'n deud bod na shift reit debyg di digwydd yn y 10 mlynedd dwytha yma, achos pam o'n i yn yr ysgol, o'n i yn gweithio yn Pen y Pas, nes i weithio yn Pen y Pas am 7 ha. Ac o bob ha jyst yn mynd y brysurach, dwi'n meddwl yn yr 10-12 mlynedd dwytha yma, mae mynydda di dod yn ffasiynol hefyd, ac dianc o'r dinasoedd a beindio'r rhyddid yma. Wedyn, mae'n hanes wastad yn ailadrodd i hyn, dwi'n meddwl. Diddorol. A mynediad at dŵr hefyd, da ni di weld bod hwnna di dod yn rhywbeth, mae llefydd fatha Llyn Tegid a Nant Gwynant a llefydd fel di gweld cynnydd sylweddol yn y maint o bobl sydd yn eisiau mynd at dŵr, a mae'n rhywbeth hamddenna mae pobl yn licio wneud, dwi'n meddwl, mynd at dŵr hefyd. Diolch fawr iawn, Elin. Diolch o galon i chdi am y sgwrs hynod o ddiddorol yna ac am ymuno efo ni i drafod pethau sydd yn hynod ddiddorol ac yn bwysig iawn i ni fel staff y parc ac i'r Llysgennadon. A mae'n rhoi cefndir i'r Llysgennadon hefyd o pam bod ni yma fel parc a beth yw'n pwrpas ni fel awdurdod. Felly diolch o galon i chdi am hynna, a diolch i chi gyd sydd yn gwrando. Diolch o galon i chi am ymuno efo ni hyn yma. Noswaith dda i chi gyd. Diolch. Hwyl.